Aucun arbre ne te comprendra. Aucune forêt, aucun fleuve, aucun gel, ni glace, ni neige, aucun hiver, toi. Aucun être, aucune tempête sur la hauteur, aucune tombe, ni est ni ouest, aucune larme, douleur, aucun arbre. Le bossu au seau d'eau, celle aux nattes toutes sauvages, les cornettes de nonnes blanches, les oiseaux noirs sur le tableau vert, celui qui vise avec son index son front sanglant, qui avec la corde jaune monte haut sur le cerisier. Celui à la robe noire, celui au pantalon rouge, celui au visage de fille, celui à la rose rouge, celui au bâton de noisetier, celui qui pleure, celui au bêlement de chèvre, aux jambes torses, celle aux cheveux roux, celle à la longue langue, celle au couteau à navet, aux poumons malades, celle au voile blanc dans le porche noir, celle au long cou, celle à l'oreille coupée, celle qui égrène le chapelet avec ses pommes, ses poires, celles au front jaune et blanc, vide, celle qui a peur du médecin, celle au chapeau à la feuille de chou, celle qui laisse goûter son sang dans l'eau de l'étang. Celle qui traverse le jardin sur la pointe des pieds, celle qui fauche la prairie avec ses regards. Celle qui ligotée par les cheveux à la clôture veut hurler. Elle est écorchée, celle qui sort de la chapelle, celle qui regarde par la fenêtre. Celle qui, à la faucille rouillée, tranche la tête des fleurs. Celle au bas noir, celle sur le chariot à ridelles, celui que frappe celles aux robes rouges devant l'air de battage, celle qui sort en courant de la cuisine avec sa marmite, celle au chapeau de mort sur
dont la tête rouge, celle au manteau blanc qui porte son ruban de baptême bleu autour du cou, celle qui regarde dans le panier de pommes, celle qui, sur le lait vert, nage vers le soir. Celle qui, dans la forêt noire, sombre dans la nuit froide. Personne ne te connaît. Quand tu meurs, se glisse dans les manteaux pour t'ensevelir. N'oublie jamais ça. Personne n'a besoin de toi. Et quand tu meurs, ils battent le tambour et tiennent leur langue. N'oublie jamais ça. Personne ne t'aime. Et quand tu meurs, ils enfoncent ton mal du pays et le rentrent dans la terre. N'oublie jamais ça. Personne ne te tue. Et quand tu meurs, ils te crachent dans ta chope de bière. Et tu dois payer. Ils te crachent dans ta chope de bière et tu dois payer. Derrière la noire forêt, je brûle ce feu de mon âme dans lequel vacille le souffle des fils et le merle de l'angoisse. À main nue, j'abats ces flammes qui montent au cerveau de l'air et qui tremblent en mon nom. Nuage, mon cœur voyage au-dessus des toits, près des fleuves, jusqu'à ce que, pluie tardive, je revienne au fond de l'automne. Aucun arbre et aucun ciel ne te consolera, même pas la meule derrière le fracas du bois de sapin. Aucun oiseau mourant, ni le hibou, ni la perdrix enragée. Revenir, c'est loin. Aucun buisson ne te protégera plus des froides étoiles et des branches ensanglantées. Aucun arbre, aucun ciel ne te consolera dans les couronnes des hivers déchiquetés. Crois la mort aux doigts raidis, loin de l'herbe et du monde sauvage, dans la parole de la neige fraîche qui vient de tomber.
avant d'avoir vu la vache dans l'étable de mon père, avant que l'herbe ne rende ma langue acide et que le lait ne métamorphose ma vie. Je ne meurs pas avant que ma cruche ne soit remplie à ras-bord et que l'amour de ma sœur ne me rappelle combien est belle notre vallée où ils battent le beurre et tracent des signes dans le lard pour Pâques. Que la forêt n'envoie ses tempêtes, que les arbres parlent de l'été, avant que la mer ne sorte dans la rue avec un fichu rouge, derrière la charrette cahoteuse. Elle pousse son bonheur, pommes, poires, poulets et paille. Je ne meurs pas avant que ne se referme la porte par laquelle je suis venu. Devant le pommier. Aucun arbre ne te comprendra. Aucune forêt. Aucun fleuve. Aucun gel. Aucun hiver, toi, aucun être, aucune tempête sur la hauteur, aucune tombe, ni est, ni ouest, aucune larme. Ce soir, point d'applaudissements, le silence accompagne la prose bernardienne.